Sala sèttong sekkenna abâ' è dhâlem alako, ngastètèna abâ' è dhâlem alako è alam dhunnya ka'dinto adalah sala sèttongnga didorong karna abâ' enga' ka akhèrat bân enga' ka patè. Mon leppas abâ' ta' enga' ka patè, ta' enga' ka akhèrat, ka'dinto abâ' ta' kèra ngastètè alako. Conto, sè bân-sarobâna ngakan. Iyâ, mon halal. Mon syubhat. Apa polè? Mon haram. Ghellâ' non, ghellâ' non, ghellâ' non. Nyon ta' langkong, ghi. Sesuatu yang paling dahsyat nèka nèng bab sedekah nèka adalah dhâ'ârân. Bânnè pèssè. Dhâ'ârân. Anapa? Mon dhâ'âr langsung dhâddhi energi. Tapè sapanèka jhughân sesuatu yang sangat dahsyat è dhâlem hal sè haram, dhâ'ârân jhughân. Karna cekka' langsung dhâddhi dârâ. Maka marèna nè, rèng la ra'-para', kan la para' rè. Èrè marèna rè, ya. Mon bâdâ bur-tabur. Sènga' jhâ' korpah-kordut. Dhâggi' pas èkala' bân sampèyan. Ampon, ajjhâ', ghulâ mènta tolong. Kèmanè. Jhâ' kennèng porop 50 ka 100.000. Mon pas dhâddhi dârâ, dâ' remma sampèyan. Ta' rèng. Mon la kadhung narèma, kè? Nah, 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 èngghi, kok. Oh, bâdâ la, bâdâ. Bâdâ, ampon. Bersè. Bherrâs bân pèssè. Èngghi. Wah, èngghi, kok. Kènè rajâ, dâ' remma kènè rajâ. Loh, bârâmma rèya la? Jhâ' kor la bâdâ apa pas narèma. Tegghâl ghulâ, pokokna ghulâ ngabâlâ. Ghulâ ta' ro'-noro'a, bân ghulâ ta' ro'-noro' ponapa. Ghulâ ghun ngabâlâ masalah. Betul? Ghulâ ghun ngabâlâ secara hokom. Èngghi, kan? Èngghi. Loh, dâ' remma.